Good afternoon, dear brothers and sisters. Please stand for the opening hymn for our novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter cling. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels' chorus above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help
help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen." Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamibi na po niya to an oratio imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabutan as inautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mo mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos, ang labi-labing pag-init, kan kinaban. Huli ka ini naglalawig, an tig-initan, nagdadakol, asin nagkukusog, an mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoton na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mo mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mo mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa ngayon, iyon mga minasunod. Misa, pasasalamat, dolot kan Valenzuela family, dolot ni Jobel Ramirez Abogado, dolot ni Princess Barnuevo, dolot ni Angeli, dolot ni Michelle Belarmina. Pasasalamat for the gift of life of Angelina Tolarba, dolot ni Leticia Tolarba.
Asin misa pasasalamat sa ika-23rd birthday ni Genesis Dolot kan Muni family. Birthday of Joel Holon, dolot kan sa iyang pamilya. For Adrian's birthday, dolot kan Boras family. And for the gift of life, dolot ni Madonna Yu. Mga special na intensyon, dolot ni Minky, para man prayer for the Holy Spirit and guidance for examination, dolot ni Jonabel Magtangon, for fast healing of baby Brielle and all the sick, dolot ni Leth Balmes, for guidance on COMEX exam of Fanny Natividad and Kenny Natividad, dolot ni Fanny and Kenny Natividad. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, ki Elizabeth, dolot ni Marge, ki Crispin, dolot ni Tess Araojo and family, ki Joey, dolot kan Baleta family, Leticia, dolot ni Aleta and Valles family, ki Felix, dolot kan Muni family, for All Souls, dolot ni Genesis Samas, ki Luis Inocencia, dolot ni Angela Paras, ki Hortensia Norman, dolot ni Joanne Olavario and family, sa kalag ni Celestina, Sixto, Beatriz, Federico, Manuel, Adelina, Marife, Thomas, Jonathan, Roger, Aljon, dolot kan Mondragon's family. Para ki Gwen Hill, dolot ni Gina Tan. Para ki Aristedes, asin ki Cesar, dolot ni Epi, Daep and family. Para ki Rafael, dolot kan Santillan family. Ki Purificación, dolot ni Maribeth Toledo. Ki Si Sing Eng, ki Maria, asin ki Si Kausay, dolot ni Mr. and Mrs. Ascension Zafe and family. Para ki Jaime sa iyang death anniversary, dolot kan Miranda family. For All Souls, dolot ni Shilo Josel Marchan. Ki Renato, dolot kan Debloy family. Ki Roberto Victoria, dolot ni Jeanette Ordonia Dehar. Sa kalag ni Maria Francia, dolot ni G. Haji. Ki Pablo Isabel, dolot ni Eve Sales. Hasin para ki Pablo and Isabel, dolot ni Ning Chato. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyo gabos, mga tugang. Ngunyan sineselebrar niya to ang kafiestahan, kan presentasyon, kan kagurangnan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sangarang kanama, sinaki singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katoninongan ni Yesu Cristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Purog na namumutan ko mga tugang, 40 aldaw na nakalihis na makitang nagselebrar kan kapistahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Ngunyan, napalada na aldaw kan sa Jesus idinulot sa templo ni Maria asin Jose na sa pagiling kan tao naguutob kan tugon alagad sa katotohan nangyayari para sa iyang banwaan na nagtutubod sa pasabong kan Espiritu Santo ang mga palada na gurang
duminatong sa templo asin sa liwanag kan Espiritu man sana, na midbidan nindan kagurangan asin nagpahayag kan pagtubod sa iya sa kaugmahan. Kaya kita nakakatiripon maging saro kan Espiritu Santo, pasiring kita sa rong kang Dios sa pagsabat kay Kristo. Manunumpungan ta siya asin mamimidbidan sa pagbaakan tinapay, sagkod na siya hayag na magdatong sa kamarawayan. Mamibi kita, ito na pong pagbindisyon kan kandila. O Diyos, burabod nin gikanan kang gabos na liwanag, nangunyan nagpailing sa palada na Simeon, kan liwanag sa pagpahayag sa mga nasyon, makapakumbaba kaming nagangayo-ngayo na magkanigong pabanala kan sa imong bendisyon ining mga kandila, mangtang nag-aako kakan mga panugakan sa imong banwaan, na nag-uuyon sa pag-umaw kan ngaran mong madaras sa inda, sago na magkanigong makaabot sa ilaw na dai napapalsok sa paagi kandalan nin mga kabagsikan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Gloria in excelsis Deo. Please put up the candles. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin siya nagkakanuninungan sa mga taong marayan mo't. Ginoo mawika, inurukyapi ka, sinasababi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulikan Dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos sa ating langitmon, Diyos sa mga kakamang. Kagurangnan na kibutong Jesu-Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman. Di ka na nagbabarak ang mga kasalan kan ginawa.
aki kami. Dahil kasunaan, banal, ikasunaan, kagurangnan, ikasunaan, urog, kalangkaw. Jesu Kristo kaibahan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamansagod paman, kumaba kaming nagaarang sa imong kadakulaan. Tanganing siring naan, bugtong mong aki, idinulot mo niyan na aldaw sa templo. Kibuan man kaming maidulot sa imo sa malinig na buot. Huli kay Jesu Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay as sinagahadi kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon pagbasa sa libro ni Propeta Malakiyas. Olay kan kagurang ng Diyos, uya, sinusugo ko ang sakong anghel, na mag-andam nindalan sa inotan ko, asin biglang malaog sa iyang templo an kagurangnan, na inahanap nindo, asin an anghel kang tipan, namuya nindo, uya, maabot na, sabi kan kagurangnan nin mga hukbo. Asin si Isay ang makakatagal kan aldaw kan sa iyang pag-abot. Asin si Isay ang makakatindog sa iyang pagpahiling. Ta siya siring sa pagdalisay nakalayo asin siring sa sabon kan mga paralaba. Matukaw siya sa pagdalisay asin paglinig kan plata. Lilinigan niya ang mga aki ni Levi. Dadalisayon siring sa bulawan asin plata. Kaya makakapagdolot sinda sa kagurangnan kang maninigong atang. Mauuyunan kang kagurangnan an atang nin Huda, asin nin Jerusalem, nin siring ka itong panahon, asin nin siring kang enot na mga taon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Iitaas o mga pintuan, an sa indang mga payo, magpaitaas kamo, mga bukasan nin kapanahonan, maabot ang hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ang hade nin kamurawayan, ang kagurangnan makusog asin bayani, ang kagurangnan kampyon sa ralaban. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Itaas nindo o mga pintuan, an sa indong mga payo, itaas nindo bukasan nin kapanahonan, maabot ang hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ang hade nin kamurawayan, ang kagurangnan nin mga hukbo, sa an hade nin kamurawayan. Si Isay ining hade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Palibasa ang mga aki magkaparo pakinabang sa dugo asin laman, sama nakihiras dyan siring sa inda, tanganing huli kan kagadanan, mawaran halaga kan may kapangyarihan nin kagadanan, na iyo ang diablo, asin maitalingkas ang mga unong kang takot sa kagadanan, na uripon bilog nindang pagkabuhay. Dai niya baga pinangakoan ang mga anghel, alagad pinangakoan niya ang tinubo ni Abraham, kaya dapat magisindang siring sa mga tugang sa gabos na bagay, tanganing magis siyang may herakon, asin maimbod na poon na padi sa atubang kang Diyos, na makikisuyo para sa nagkasalang banwaan. Hulita nag-agi nin pagtios, siya na sinugutan, makakatabang sa mga sinusugotan. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, sabi
kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mabilog na ang mga aldaw, kan sa inang paglinig, susog sa lini Moises, itinukad si Jesus sa Jerusalem, tanganing ikaatubang sa kagurangnan, susog sa nasusurat sa lay kan kagurangnan. Ang gabos na lalaki na nagbubukas kan pupunan, aapo doon na banal para sa kagurangnan. Asin tanganing magdulot ng sakripisyo, susog sa sinasabi sa lay kan kagurangnan, sarong padis nin agbaan o duwang salampati. Uya igwang tao sa Jerusalem, na ngaran Simeon, ang tawong ini suripot asin makidiyos, hinahalatan karangahan ni Israel. Asin ang Espiritu Santo na daay niya nahihiling ang kagadanan. Espiritu Santo na nagsabi sa iya, daay mahihiling ang kagadanan bago mahiling ang Kristo kan kagurangnan. Uminabot siya sa ruso kan Espiritu sa templo kan ilaog kan mga magurang an sadit na aking sa Jesus sa pagibo kan kaugalian kan lay para sa iya. Inako niya siya sa sayang mga takyag. Inumaw ang Diyos, sinagsabi, ngunyan, pinapaumali mo na ang uripon mo, kagurangnan, susug sa imong tataramon, sa katuninungan. Ulitan nahiling kan sa kong mga matan sa imong paraligtas, na inandam mo sa atubang kang gabos na banwaan, ilaw para sa kapahayagan sa mga hintil asin kamurawayan kan banwaan mong Israel. Ituon man ang sa iyang ama at sa kaina, nagngangalas sa mga bagay na sinasabi dapit sa iya. Binindisyonan sila ni Simeon, asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, Uya, natatalaga ini para sa pagbagsak sa kapagtindog nindakol sa Israel, asin para maging tanda na kinukontra, asin an sa imo man sa nang kalag, lalagbasan ng espada, tanganing ikapahayag ang mga kaisipan ng dakol na puso. Ituon man si Ana na propeta akin ni Panuel sa tribo ni Aser, na inot ng maray sa dakol na aldaw, nabuhay kay baka nag-7 taon, hali sa pagka-birhen, balo siya sagod sa 84 niyang taon. Di niya binabayan ang templo, kundi sa mga gawi din pag-ayuno, as in pagpangadji, nagsasamba aldaw banggi. Datong man sa oras na ito, nagtugod, nagpapasalamat siya aldaw banggi. Nagsipot man kada oras na ito, inuusipon ang aki sa gabos na nagahalat kan pagtubos sa Jerusalem. Kan matapos ng gabos na susog sa likang kagurangnan, nagbalik sinda sa Galilea, sa saindang syudad, Nazaret. Ang sadit na aki nagtalubo asin nagkukusog sa kadudungan, asin ang grasya kan Dios yaon sa iya. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. maray na hapon po sa Indogabos. Gusto tang ipaliwanag sa ginibot ang ritual o pag-bendisyon kan kandila. Ang kandila sa buhayin Kristano nagkapagirumdom kay kagurangdan mismo na iyo ang liwanag kan kinaban. Kaya every time we light our candle, no, nagpangadji kita, nagdidebosyon, saron pagirumdom kay Jesus, nakita na nasa kadikluman kang kinaban, kay puan tanin ilaw, baka sa nasa physical na paagi, kundi man sa spiritual. Ninulit kami mga bagay pakitang day na araman, o kaya day pigtutubudan, kaya ang ilaw ni Kristo, iyong maliwanag sa to. Asin man ang balaog kang Espiritu Santo na pinadara sa tuon ni Jesus, kan siya nagbalik sa sayang ama, pinadara niya manggirarayan,
saro pang mag-aataman sa to, ang Paraklito o ang Comforter na iyo ang Espiritu Santo. Kaya both in the spirit, in the body, kay pantang maliwanagan, tanganing ang tunay na pagtubod, mapasatuya. Takon, sige taman sana ang rebusyon, dahil manasabutan, importante po baga ang pagsabot. Knowledge. Kasi ang knowledge, picture sa mga comics, maliwanag baga, sarong ilaw, no? Kaya, yung maniyan ang pagkabit-bita sa kagurangda na kung sa mga bagay na pagtubod, kung minsan, dahil tamang pigtatawanin doon. So, anong liwanag ang makukuata? Kung halimbawa, sa pagpangadji, nagmamadali, o kaya madigdisan na sa simbahan, tama exam, o ang liwanag kan puro pundo. Pero kung tunay na pagtubod sa ibaga ni Kristo, let your light shine. So mismong ginigibutang mga maray, iyo po yun magiging manaliwanag ta. Kaya nahihiling po duman ang tunay na pagtubod. Sa mga harungta, kita ang mapaliwanag, kita ang maingganyo ka itong mga kulang sa pagtubod, nawawara na nagiging garo-karnero o kordero na nawawara, kaya po ng liwanag. Dahil po kita maging dagdag sa diklom. Sa kunarog kayan, lahat kita mawawara. No? Dahil sa ibaga ni Jesus, the blind man cannot guide or lead another blind man. Kaya ang pagkabit-bit sa Diyos nangangaipunin, danay na pagpangadji, pagbasa kan banal na kasuratan, ano man ang mga paagi tanganing maunawaan ta ang mga tataramo ni Kristo, diyan po mahihiling so tunay na pagdulot kang sa diri. Tango yan baga, presentation of the Lord, pagdulot ni Maria sinusi kay Kristo. But at the same time, si Kristo ang nagdudulot kan sa diri niya. As in sa lambang ginigibot sa simbahan, lalo lang Santa Misa, nagdudulot ba kita kang sa diri? Pero paano kung nakatingin sa cellphone, nagsisimba, dinudulot mo bang sa diri mo? Sorry kung nasa sagasaan, pero yun po yan ang dapat ang hilingon. Maliit na bagay yan, pero dakulaon ang but sabihon kaan. When you give to God everything, including your attention, including your heart. Tayo po bagaan bot sabihin kan pag sa Diyos. Pero kung garo second hand na sana, di ba? Kung nakarumdum na sana, hindi po priority si Jesus sa buhay ta. So, anong nagigibok ang kalayo sa buhay ta? Kung may mga kadipisilan, may mga pagbalo, kung malaad ang kalayo sa puso ta sa pagkamot sa Diyos, madadaog ta po yan ang mga kadipisilan naan. Girarais, sabi ko kahapon sa Bilia, na paasanon ta ang krusta, paasanon ta ang man ang binibigay kang kagurangnan, tanganing sa pagkugos kan sa tong mga problemas, itong mga kadipisilan, si Jesus po ang matabang sa tuya, as in, giraray ining pagdulot niya sa diri, nagpulaon pong example iyan. Kundi kita nagdudulot sa diri, kanino ta binibigay? Of course, may mga mahal sa buhay tayo. Pero sabi tabaga, binigay yun ni Jesus sa to, bako sana para mahalin bilang isang tao, kundi akitin ni Jesus. So if you really love your boyfriend, girlfriend, asawa, dapat bago mawala ng pag-ibig, nadara mo na sa Panginoon, sa asawa mo.
Kaya naghihiwalay, tayo dinadala kay Jesus. Di ba? True or false? That is the secret. We should bring our loved one. Kung tunay mong mahal, huwag mo siyang hahayaang mapunta sa impyerno. That is the reason why we love the person, no? Kaya kung tunay mong mahal ang asawa mo, ang boyfriend mo, girlfriend mo, huwag mo siyang gagawan ng masama, kundi dadalhin mo sa pinagmumula ng kabutihan, kapangyarihan, at yan ang Panginoong Jesucristo. Kaya yung sinasabi sa responsorial psalm, sino ining hadi kang kamurawayan, ang kagurangnan. Ang kamurawayan, pag punong-puno nakita kang liwanag ni Kristo, nagmumuraway na baga. Diba? Hindi ba ng kamurawayan na greatness, napakataas mo na, di ka na naabot, kundi kamurawayan is glory because you are full of light. Nagliliwanag ka. You are so brilliant. At yan po ang liwanag na gusto ibigay ni Jesus sa to. So yung nakandila na mga daladalata na pigles, ingatan tayan. Kaya ang presensya ni Lord sa satuya. Ewan ko kung totoo na pag nagpikidlat ko, no, sinisindihan. Pwede manggaro, pero urog na importante. So, kandila na yaon sa puso. Diba? Dala-dala kasi ng pagtubod. Yaon, binibigyan kita ng courage ng Panginoon to continue living despite the mga pagbalo, mga calamities, and many other difficulties. Hindi po yun maaalis. Pero kung yaon pirmi suliwanag kang pagtubod na, aram ta, makakayata po ang gabos na mga nararamdaman, pinapadala ng Panginoong Jesucristo. Kami bininbanwaan, magtindog na po kita. Si Kristo nagbabanaag bilang liwanag ng kaligtasan sa gabos na nasyon, as in bilang kamurawayan kan sa iyang banwaan. Daraw niya toan sa tuyang mga pamibi sa Ama, na nagdusay kan bugtong niyang aki para sa to. Ang simbag sa lambang kagadan, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magpahiling sa kinakban, kan tunay na lawog, kan kagurangnan. Asin, magintanda ng kaligtasan para sa gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may autoridad, dusay na maglingkod sa sosyedad, magkaigwanin kusog buot na magtaram, asin maggibo sa ngaran kan katotoohan, asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamuot ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing mapasabongan kita kan pagka makinuyog-kuyog ni Santa Maria, asin San Jose, na danay na magutob sa mga pagbuot kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ama, asin mga ina, magin mga marahay na aarogan kan sa indang mga kaakian sa pagsunod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namomotan niya tong gadan, magpasiring sa katuninongan kan Diyos, asin mag-ugma sa God paman kaiba ni Santa Maria, asin kan gabos na mga santos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan kun mayo ka, yaon kami sa kadikloman, an sa imong liwanag, bagbanaag sa mo, tangang kami man maging mga bangraw kan sa imong liwanag, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Itinutulot niya mo, hanarakasin ang
Magpamibi ko mga tugang tanganin ning sako asin sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namihibig kami na atang nadolot kan nagrurukyaw na simbahan maging maninigo sa imo na nagbuot ang bugtong mong aki na daing digtang kordero idulot sa imo para sa buhay na daing kasagkoran siya nabuboy nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kagurangdan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo ang asin dapat matanos si nakakaligtas danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Diyos na makakamana-daing kasagkoran, tanaki mong kapantay sa God paman, idinulot ngunyan sa aldaw sa templo, asin ipinahayag kan Espiritu Santo, na kamurawayan kan Israel, asin liwanag din mga nasyon. Kaya kami man na nagpapadagos sa kaugmahan, sa pagsabat kan sa imong kaligtasan, kaibakan mga angheles, sin santos, nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos in mga hukbo. Ang langit asin daga, manokan sa imo, kamarawayan, o sana sa kaitaasan, paladanan minabigti sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurang nani kadagadan banal, burabo din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuaning tinapay, sa pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman, pagkapamanggi sa pagkuayaman kang kalis, singgiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni. Taining kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagatan mo, kagurangnan, ipinapangarenan niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sa kuna ikamagdato. Kaya kami ni nagururumduman sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong kagurangnan, ng tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanig umong mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya makagurangnan sa imong simbahan,
na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin kang kabos na klero, si Ringman, garumdumas sa iyong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapangibbi sa misang ini, asin man ang gabos na gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, singgabos na santos, na kaintupan, nakapagayagaya sa imo, magkanig kung maging kairas kan buhay, na dahing kasagkoran, mag-omawa si pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugtuan ka mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, ngangahas kitang magsabi. Aman niya mo, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya-munya. Asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na purisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siringwan ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kanya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, hare pagilingang sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, asin ba pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog na sa imong kabutan, ikanan nabubuhay, nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Paninawang asin pagkamot ng kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki
tugang o yan sa kagurangnan sa pagdulot kan sa diri sa duman sa templo siya nagiging liwanag kan sa tong buhay asin kang kinaban liwanag sa puso liwanag sa isip siyang kodero kan Dios nagpaparang makasalan ng kinaban paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay na daing kasagaran, ikaw tinapay na panahon, binaak para sa mugabos, ikaw harap na panahon,
Bukas naman po yung pagbindisyon ng mga helang sa ngimot, helang sa halunan, no? The throat and the mouth, sa intercession ni San Blas. 6:45 mangyayari ang misa. In the morning, lahat yata ng misa, no? May blessing of the throat. Mamibi kita. Kagurang nanuli kini mga banal na atang nasa mong inako. Lubos sa samuan sa imong grasya na naguutob kang kan linalaoman ni Simeon, tanganing siring na siya, dahil nakahiling ka kagananan, bago siya pinagkanigong mag-ako kay Kristo. Kami man na naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan, makamtanan buhay na daing kasagkoran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga pamibi, intercession, Sanudas Tadeo, Maria Inan Kaligtasan, kamo asin sa mga mahal sa buhay, bendisyonan, ampunon kang kagurangnan, sa ngarang kan Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Naidulutanan, Santa Misa, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.